الحمد لله. الحمد لله الذي جعل الذين رباطا متينا بين قلوب المؤمنين ونهى التفرق والتنازع في كتابه الكريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم القيامة. إنما أنا بشر مثلكم. Wahai umatku, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sungguh aku ini, kata Nabi, إنما أنا بشر, manusia biasa yang butuh makan, butuh minum, ya, butuh istri, butuh tidur, kan gitu. بشر, بشر, manusia. يوحى إلي, yang diberikan wahyu kepadaku. Lebihnya Nabi itu, Nabi itu diberikan wahyu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. يوحى إلي. Ya. Supaya apa? Supaya kita dengan wahyu itu kemudian bertakwa kepada Allah. أن اتق الله إليه. Ya. فاتقوا الله إليه. Untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita untuk kita bertakwa kepada Allah. Lamun temele selamet dunia sampai akhirat. Laguq baraq nike, inaq amaq semeton jarin tiang, searan takwa nike ndeq nape barang molah. Baraq baruq nike ye berat, rintangan nike sengke. Jaq tecape selapuqne nike sengke, apalagi ampure baraq umur tiang pelungguh sami. Ya. Umur 40 jok atas, ya, alhamdulillah, tiang sudah 52. Ya. Percaya ndeq tiang 52? Masih bajang deh. Bajang konen. Ya, tiang umur 52, ibu-ibu. Ya, bapak-bapak, saudara-saudara, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Searan te umur wah baraq nike, nike yo mulai down daya inget. Yakin tiang tiba ada pelungguh ngaji baraq nike. Ya. Araq-araq kembauan. Bareh liwat langan jebak nike yakin lupaq dah. Tetu niki. Tetu. Tapi kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq dah khawatir. فاستقم. Saq penting tiang pelungguh sami nike istiqomah doang. Ndeq de mangkin dedait lemaq atau dedait kenyeng kunin nu. Kenyeng ken dejaq sakaratul maut. Iya taun sugul keistiqomahan ilmu-ilmu saq wah tajah nike dengan kalimah la ilaha illallah. Makanya di dalam ayat nike antara tauhid, keimanan tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, kance istiqomah nike ye penting ibarat niki. Ibarat telunjuk kance jari tengah. Ndeq pisah kalimat nike siq Deside Allah Ta'ala laguq sin tesopoq. Iman pelungguh tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, kance saq kedue istiqomah. Berembe tante istiqomah, adeq tetep istiqomah. Dendeq gawe barang saq berat-berat. Ya. Ni jaq tes kelarang begawe saq susah. Sengaq lamun de gawe barang berat, gawe barang saq susah, gawe barang saq sengke alamat. Jaq tependaq. Napi kire-kire barang saq molah? Satu contoh, tiang contohkan barang saq molah. Berselawat nike sengke atau mudah? Dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Molah nike nggih. Lamun nike molah, nike doang gaweq istiqomah. Ya, tindiq gaweq dose, tindiq gaweq salaq. Iye doang jari amalan, surge. Kance saq aran dengan berselawat nike, masya Allah. Pegawean saq ndeq naraq tetolaq nike araq sekeq. Selawat. Nyaq de ikhlas, ndeq de ikhlas, nyaq de leq gunung, ndeq leq anu. Nah, terpaksa ke napi laguq lamun de berselawat, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, tetep teterima. Sengaq ndeq naraq amalan saq Allah perintah kemudian ie gaweq mesaq. Allah perintah sembahyang. Sembahyang Deside Allah Taala? Ndeq. Allah perintah ite zakat. Zakat Deside Allah Taala? Allah perintah haji. Berhaji Deside Allah Taala? Ndeq. Tapi coba ketika Allah memerintahkan kita untuk berselawat kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah berselawat nggak? Berselawat. Innallaha wa malaikatahu. Sesungguhnya Allah dan para malaikat-malaikatnya. Yusalluna 'alan nabi. Berselawat tipaq baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Iya ampun para ulama, ya, mengambil sebuah istinbat hukum, amalan saq ndeq naraq tetolaq sama sekali nike adalah selawat. Dawamun wa in qalla, base Deside Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lamun secara kontinu, secara terus-menerus, istiqomah terus berselawat, timaq nike amalan saq sekediq laguq ie tetep. Ndeq baraq kebanyakan kita ngaji, tengajin doang, tutuq sejuz. Ya, bahkan khatam Al-Quran semalam laguq leq Ramadan doang. Ya, leq Ramadan, no bae leq awal-awal doang. Lamun wah pertengahan jok atas, lembe ton penoq mall. Ya. Sibuk. Tapi kata Allah, berselawatlah kalian. Dan kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, istiqomah. Timaq sekediq pegawean niki istiqomah gawe. Misalnya, pelungguh ndeq, Ustaz, tiang ndeq tiang tao saq turus malam jaq sembahyang tahajud. Ndeq tiang tao jaq sembahyang rawatib sendeqman waktu nike. Laguq solat wajib doang degawe, ndeq degawe saq lain, saq wajib doang degawe. Laguq dendeq gawe dose niki. Nggih. Istiqomah de terus saq gawe de saq wajib doang. Sembahyang sunah ndeq tetao gawe ibarat nike. Laguq istiqomah pelungguh ndeq degawe dose, ndeq degirang raos batur baraq nike. Lakal jannah. Bagimu surga. Molah ndeq agame niki. Molah ndeq, Ibu? Molah ndeq? Iya, saq penting tiang pelungguh sami istiqomah. Nindiq semangat doang menggebu-gebu sembahyang. Ya. Rajin tutuq balong, wih, sudah sembahyang magrib, lanjut sembahyang nise, lanjut tarawih, lanjut tadarus, beruq due telu malem wah tutuq. Mbeh ya gewalai. Ya, mulai nyurut mudi. Niki amalan yang tidak diinginkan di dalam agama kita. Tiang paham. Ya. Kita niki manusia sangat, sangat lemah. Ibu, Bapak, Bapak. Tetapi luar biasanya ajaran agama tiang pelungguh sami, ndeq naraq tepaksa selapuqan nike. La ikraha fid din. Qad tabayyana rusydu minal ghayy. Tidak ada paksaan di dalam agama ini. Wah nyate mbe barang saq solah, mbe barang saq lengi. Asalkan tiang pelungguh sami istiqomah, terus baraq nike baraq basen tiang saq oneq selawat terus. Insya Allah. Ya. Pelungguh sakit. Ya. Oat nike sebenarnya cukup salawat saja bisa. Cuma kan agama ngajaran tiang pelungguh sami untuk ikhtiar yang terlalu jok dokter, nginem obat. Tapi ikhtiar yang paling utama dengan bersolawat itu luar biasa. Banyak hal yang bisa kita selesaikan dengan ajaran agama. Sebenarnya misalnya satu nggih, yang niki resep nih. Dan pelungguh harus yakin. Kalau pelungguh yakin, bije jarinde sakit atau tiang pelungguh sami sakit, cukup sebenarnya pelungguh baca ayat kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khuzuhu sinatun wala naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man zal ladzi yasyfa'u indahu illa bi iznih, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima sya. Wasi'a kursiyus samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Kemudian pelungguh baca qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad telu kali. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dilanjutkan, qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffasati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Lanjut, qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Tutup siq surat Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sambil pelungguh pegang bitoq saq sakit niki. Yakin. Laguq ite saq yakin no saq sengke. Padahal saq piaq dokter nike sai. Mangkat lamun leq dokter siq tepercaya. Hah? Coba. Yang pasti itu kan Allah, yang lain itu nggak ada. Itu saja. Makanya saya ngajak setipak seluruh jamaah niki, ya, modal pelungguh niki iman niki, keyakinan pelungguh terhadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambil kita terus berikhtiar. Lamun wah dengan allazina amanu wa amilus solihat, lamun dengan nike bedoe keimanan, dia bedoe keyakinan tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa amilus solihat, dan selalu melakukan perbuatan-perbuatan saq solah. Perintah Allah siq gawe sembahyang. Kance batur saling kasih sayang. Solah ndeq kasih sayang nike? Jadi niki amal soleh arti. Lamun dengan girang berkasih sayang dengan saudaranya, arti ndeq girang celaq batur, ndeq girang hinaq batur, ndeq girang gibah batur. Keimanannya mantap, allazina amanu wa amilus solihat. Napi mauq dari Deside Allah Ta'ala? Sayaj'al lahu rahman wudda. Saya akan berikan dia kasih sayang. Lamun dengan wah bedoe kasih sayang, jiwanya nike tentram. Lamun wah jiwa tentram, aten tentram, aten tenang, penyakit ndeq naraq. Betul ndeq? Saq jari penyakit nike rasa gelisah, rasa was-was. Itu kata Ibnu Sina. Ya, Ibnu Sina seorang ulama besar gitu. Di masanya itu sampai mangkin niki, itu mengatakan, saq lamun dengan bedoe was-was, kegelisahan, baraq baruq niku, rasa iri, dengki, penyakit wah itu. Ie saq numpuk, ie saq hasilan kemudian penyakit lever, ie saq hasilan penyakit ginjal, ie saq hasilan hipertensi. Iya. Ndeq saq kene tetu-tetu ne jage jaq. Ie idap jage leq balen ne. Laguq saq mudah-mudahan ite diriq. Itu. Tapi kalau kita sudah tenang, hati kita yakin terus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, wuddah, ya, kasih sayang yang ada di dalam hati kita, maka itu adalah obat, kata Ibnu Sina. Ya. Jari oat nike leq awak te mesaq taoqn. Lamun teperhatian ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ala inna fil jasadil mudghah." Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ketahuilah di dalam tubuhmu itu, wahai saudara-saudara semuanya, wahai orang-orang yang beriman, wahai selapuq manusia, ada yang namanya mudghah, segumpal daging. Ala inna fil jasadil mudghah. Iza saluhat, saluhal jasadu kullu." Lamun wah segumpal daging ini solah, iza saluhat, saluhal jasadu kullu, maka seluruh tubuhnya jaqn solah. Artine ape? Lamun awak sakitan, berarti atin kenyengken sakit. Araq kelon atin, araq iri, araq dengki, kemudian gibah. Ya, itu penyakit kata agama kita ini. Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Ala inna fil jasadi mudghah." Ketahuilah di dalam tubuhmu, inaq-inaq, araq segumpal daging. "Idza saluhat saluhal jasadu kulluh." Lamun solah, solah jiwa raga tiang pelungguh sami. "Wa idza fasada, fasadatil jasadu kulluh." Lamun lenge, sede awak jarin tiang pelungguh sami. Ala wahyal qalb. Ketahuilah, segumpal daging itu adalah hati. Insya Allah, lamun dengan rajin ngaji, terima nasihat, terima wejangan, tepedengahan ayat-ayat Al-Quran, tepedengahan hadis-hadis Rasulullah, bersama-sama berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insya Allah hatinya akan bersih, hatinya akan bersih, bersinar. Lamun wah atin bersinar, atin bersih, insya Allah dengan nike jaq jauq langan ghibah, jauq langan dengki, telon ate. Dan solah angen nike tergantung dari pembiasaan. Selalu mendengarkan yang baik-baik, selalu mendengarkan yang bagus-bagus, saq solah-solah. Selalu mengerjakan yang bagus-bagus baraq tiang pelungguh sami leq majelis nike. Insya Allah, solah atin tiang pelungguh sami. Lamun wah atin nike solah, insya Allah sehat. Ndeqne leq manusia doang, leq tumbuhan. Seorang ilmuwan leq Jepang, saq aran dengan Jepang nike, nike kan, ya, ndeq saq peti indeng saq aran ilmu-ilmu agama nike. Lebih kepada logika, lebih leq akal. Tapi araq dengan sopoq, ya, piaq, ape aran, penyemaian nike ape aran? Ape base ente? Ape? Ah, pokok toq dengan anu nike, toq dengan petaletan nike. Lamun kate geboh kepada teperak. Ah, pelupuhan. Araq piaq due pelupuhan tetaletan. Ya, due pelupuhan taletan. Saq sekeq pelupuh nike tetalet ade. Katakanlah tomat, terong Aceh. Saq sekeq pelupuh malik tetalet terong Aceh. Pade-pade bineq, ya. Pade entan tegaweq jauq. Laguq saq bedean, saq sekeq pelupuh nike rajin tebacean selawat. Teperlakuan dengan lemah lembut, dengan bagus, ndeq nuah saq tenyempatean, ndeq nuah saq aran teserintengan baraq nike. Lamun saq sekeq nike enggaq kate-kate kotor doang, umpetan, pokok sumpah nyeni doang baraq nike isin. Ternyate due tetaletan nike saq beda, wedang saq bede, pundokan saq bede baraq nike, ternyate hasil bede. Ya. Ternyata saq terong Aceh saq tetalet dibarengi dengan kalimah-kalimah thayyibah saq bagus, saq solah nike tumbuh bagus lolon, buaq solah. Ya, peleq-peleq, meneng-meneng, manget, solah pokok ras. Sedangkan niki kerdil, perjet. Ndeq nini ngangkat. Ya. Niki leq tetaletan ni nama semeton jarin tiang. Saq ndeq bedoe akal. Manusia saq bedoe akal, apalagi. Tentu dia akan jauh lebih baik kalau kehidupannya itu selalu diperdengarkan kalimah-kalimah thayyibah. Maka iye ampoq teperlu ngaji. Iye ampoq teperlu rajin berselawat. Baik selawat secara qauliyah, unin secara lisan, unin base Tuan Guru oneq nike, maupun secara fi'li. Mbe teparan selawat bil lisan nike? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Lamun secara perbuatan be, selawat berkepeng. Selawat nike masih. Selawat kan? Bukankah Rasulullah mengajarkan kita begitu? Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yaumun la bai'un fihi wa la khullatun wa la syafa'ah. Coba perhatian surah Al-Baqarah juz kedua. Di bawah surah, di bawah ayat sayaqulus sufaha'u minan nas itu. Itu kita diperintahkan untuk berinfak. Lamun bahasa kita selawat. Hidup niki kata kuncinya niki di ketauhidan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan keistiqomahan kita. Segala masalah niki akan semua selesai dengan urusan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, banyak urusan pribadi saq baruq niki, misal sakit, tiang sampaikan selesai urusan. Banyak urusan kemaslahatan umat selesai dengan seperti niki. Ya. Banyak yang masalah niki selesai hanya dengan urusan ketauhidan kita, keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq penting laguq sekali lagi ibu-ibu, bapak-bapak, jamaah sami, ngiring silaq istiqomah. Enggak, saq paling berat niki istiqomah niki. Laguq adeq de molah, adeq ndaq langsung berat laut entan istiqomah niki, gawe mulai pegawean amalan-amalan saq keti. Dawamun wa in qalla, base Deside Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kontinu terus timaq sekediq-sekediq. Termasuk de berinfak, ya, ukuran. Dait sekediq laguq araq sekali serian lueq itu, wah, demen nah telueqan, demen misal istiqomah, bagus. Ya. Memang isolah saq istiqomah lueq kance sekediq laguq ndeq istiqomah. Ya. Laguq jage beratan jage baraq nike, insyaallah. Nah, pelungguh sami yang wikat kondisi masing-masing. Jadi ibu-ibu, ya, bapak-bapak, saudara-saudara hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sungguh memang, ya, agama kita niki agama saq paling solah. Agama saq paling solah. Ya, ndeq naraq saq melebihi agama tiang pelungguh sami. Ya. Ndeq naraq. Maka salah total lamun kemudian tiang pelungguh sami ya pade-padean, apa banding-bandingan kacang. Ndeq nien, ndaraq banding lalo agama. Dan salah total lagi kalau ada keraguan di antara kita tentang ajaran agama kita. Wah, begitu bagus, luar biasa, tertata dengan baik, luar biasa agama. Napi yang menjadi permasalahan tiang pelungguh sami sebenar adalah asal tetep inget tipaq Deside Allah Ta'ala, tulak juk agama tiang pelungguh sami, pasti selapuq nike araq solusi. Araq solusi. Anak kita begini, kembalikan ke agama. Pasti nanti ada jawabannya. Suami atau istri kita kok seperti ini, kembalikan ke agama. Pasti ada masalahnya. Pasti ada solusi. Oh, rezeki kita seret. Tulak jok agama. Semua akan terbuka dengan itu. Laguq dengan catatan, pelungguh sami punya keyakinan. Ya, yakin dan percaya pada pasien. Lamun wah niki tiang pelungguh sami miliki, luar biasa. Ya. Pokok inti tiang ajak pelungguh yakin kance percaya. Kedua, istiqomah. Ya. Luar biasa semuanya. Nih, yang namanya kehidupan niki pasti ada ujian, pasti ada coba. Saq penting pelungguh tetap istiqomah, punya keyakinan, ya, selalu melakukan kebaikan-kebaikan, perbanyak doa kepada Allah. Hanya doa inilah yang bisa merubah takdir. Doa yang bisa menggetarkan arsy-Nya Allah. Ya, perbanyak doa. Sambil nangis, berdoa. Mohon. Ya. Ni separuh ndeq arut, wikan side Allah Taala apa kemeleq tu ni, kembeq tebedoa le. Dengan lelah bedoa bae masih kesengkel, apalagi ndeq wah bedoa. Ya, karing picuknya, tapi kan barang nike. Tetapi yang paling penting, yang namanya doa itu bukan masalah dikasih atau tidak dikasih, tapi yakini yang namanya doa itu ibadah. Bentuk ketaatan kita kepada Allah. Lamun tuah taat, rajin tengendeng, kita taat, artin barang nike Allah pertimbangkan dan yakin kita, innallaha la yukhliful mi'ad. Ndeq mungkin mengingkari janji-janji.